Associazioni Edo Mestre e Treviso 2009. A tutti buon divertimento. Bello! Che bel volo! Bravo! Dai, dai! Sì, bravo! Cosa, fuori gioco? Cosa? Sì, sì! Ma no! No, mi piace. dopio col numero 4, Elia Robelli. Fallo! Sì, go capìo parché gavemo segnà. Bravo! Vai! Uno a destra, uno a destra. No, fuori gioco el 9, oh! Fuori gioco. No, fuori gioco el 9, oh! No, basta fallo! Dal limite! Bisogna tattica, ora, sì, sì, tutti insieme. Tutti dentro del piccolo. Tutti dentro del piccolo.